Avuxeni Mhlave, Zitha, Nkanyani, Nkanyavurena, Nkwinika, Mamba ya vukari, Mamba ya vurhena, Xiluma hi ncila. Ku hlamula xivutiso kokwani a Mashangana kumbe Machangana i vanhu lava a va luva kumbe a va khonza kumbe a va fumiwa no rhangeriwa hi Mandlhosi hi vula yena Soshangane kumbe vana va yena Mzila na Mawewe kumbe ntukulu wa yena hi vula yena Lion of Gaza Nghunghunyani Mdungazwe vanhu valavo ku nga va ku ri ku a ku ri mahlonga kumbe malandza ya va ka Nxumalo vanhu valavo va vuriwa leswaku i Machangana kumbe a Mashangana hala Afrika-Dzonga i va kuma ngopfu hala Bushbuckridge emisaveni ya va ka Nxumalo under ve ri i yini kambe a Mashangana Tribal Authority. Se mi ta tsundzuka leswaku hi malembe xindzhaku kwala ka va 1800 ku vi na vanhu vo tala lava nga migrate hi minkarhi ya tinyimpi ta Amashangana ta Vangoni va nyengela hala Transvaal hala Soutpansberg hala Xipilongo van'wani va ya hala Bolobedu hala va Tzaneen van'wani va ya hala ka Malamulele van'wani va ya halaya a Giyani se vanhu valavo i Vatsonga mi ta tlhela mi tsundzuka leswaku hinkwerhu hala Afrika-Dzonga hi nga va hi hambana hi tinyimba kumbe tinxaka leti humaka ka tona hi nga va hi hlava hi hlaya vo a Mashangana kumbe hi hlaya Van'wanati kumbe Vahlave kumbe Vahlengwe kumbe Vabila vanhu valavo hinkwerhu ka hina na Vakhalanga hi vuriwa leswaku i Vatsonga hi vavulavuri va ririmi ra Xitsonga hi dyondza Xitsonga hi tsala Xitsonga therefore hi Vatsonga se mi ta lavalava mi cheka ntila wa n'wina wa vakokwana wa n'wina ku a va wela kwihi loko hi languta kwahala ka va 1800 late 1800 before ku herisiwa mfumo luya wa a Mashangana kwale Mozambique before ku hluriwa Lion of Gaza Nghunghunyani loko a ya tekiwa a yisiwa kwale mananga na va ndyangu wa yena. Se hala Afrika-Dzonga hinkwerhu hi Vatsonga kambe ho va hi hambana hi tinxaka kumbe tinyimba leti hi humaka ka tona.